Mol swlaijakmani logi logino kothani nokbo komorna bai chaitogwi tongkha. Bebak phaising naisigwi naikhe pakani nokmangno nukjagwi tongo. Phiya tabuk khe hasteni kwbangma amchaini kamio bo kothani nok nukjagwi tongo Ambasa amchaio. Tripura Banglani 5 nong zone o tongma bagwi kothani nok tongma bo kaisa kirijaknai kokno. Phiya Teliamura RD block ni Krishnapur amchaio thangwi nukjakha o amchaini kwbangma nokno kothani swnamjak, jephru phano kotor deramung patwi mano. Haiphano amotwi uanajaknai tongkhorni bisingtwino amchaini tongkosong lukurok tongwi ma tongo. O kokrokno twiwi Teliamura block ni Krishnapur amchaini khoroksa borok sakha, kothani nok tungphlama jorao kwchang wngwi tongo. Phiya haste gwnangwi Banglaini 5 nong zone o tongma bagwi kothani nogo tongma kaisa kirijaknai kokno. Aboni bagwino haphangni bwkhaktwi kotha nogo tongnai lukurokni PMAY ni bwkhaktwi pakani nokrok rijakha. এখন কিন্তু মাড ওয়াল দেখা যায় না বললেই চলে, এটার কি কারণ? এটার একটি কারণ, আমরা তো ত্রিপুরা রাজ্য তো ভূমিকম্পের জোনের মধ্যে পড়ছে। মানুষ এখনে ইটের দিক দিয়ে এবং সিমেন্টের দিক দিয়ে নিছে গা, এবং গভর্নমেন্টও যারা মাড ওয়াল আছে, তারার আমরা অগ্রাধিকার ভিত্তিতে আমরা, মানে, প্রধানমন্ত্রী ঘর যোজনা, আবাস যোজনা আমরা দিতেছি। আর এটা একটা ভালো জিনিস ছিল মাড ওয়ালটা। আমরাও ছোট সময় থেকে মাড ওয়ালে ছিলাম, শীত গরম কোনোটাই বোঝা গেছে না। কারেন্ট ছিল না তখন, বিদ্যুৎ ছিল না, কিন্তু আমরা মাড ওয়ালে বসবাস করতাম। কিন্তু অনেক মাড ওয়াল প্রায়ই বিলুপ্তর পথে। মাড ওয়াল যে তৈরি করতো আগে, তারাও বর্তমানে নেই, একদম পুরাপুরি, মানে, 100%-ই বিলুপ্তর পথে হয়ে গেছে এই মাড ওয়ালটা। খুব ভালো জিনিস ছিল মাড ওয়াল, আমরা ছোট সময় দেখেছি, থাকছি, এখনো অবশ্য মাড ওয়ালেই থাকি, আছে। তৈরি করার মতো এখানে যে লোক ছিল, কারিগর ছিল, তারা এখন আর নেই। সেই কারণেই আরো বেশি করে ধুঁকছে। এবং ভূমিকম্প হলো 1 নম্বর একটা জিনিস, ভূমিকম্প হলে সেটা যে কোনো সময় ঘুরে পড়ে যেতে পারে। সেই দিকে চিন্তা করে মানুষ ইট এবং বালি। Sana thangkha hinkhe kothani nok baithangni jorao komorna naiwi tongkha. Tabuk joto lukurokno pakani nok tangwi nukhung swnamo. Pradhan Mantri Awas Yojana ni bagwi kotha nok tongnai chukya nukhungni lukurokbo tabuk paka nogo tongwi ma tongo. Bureau Report, Kok Khorang.